Babae iti pwersa iti may sa search warrant ken nagtipon a pwersa iti Philippine National Police ken paid sug balay gi anak meg ni Ronald Arce 20 ket siyam ti tawen na naasawaan nga gindeg iti Barangay 3 Ciudad Tibigan. Kapuanan ti pinaglabsing na iti Republic Act 9165 wenno Comprehensive Dangerous Drug of 2002. May palagip nga naarestar ni Arce aldaw kalman may ka-17 nga aldaw iti daytoy nga bulan ti mismo nga sangwanan ti pagtaingan na. Segon ken ni Police Inspector Glenn Dulay, Investigation and Intelligence Officer iti nasaong stasyon napay kabambantayan dan ni Arce kapuanan ti pinaglaklako na iti methamphetamine hydrochloride wenno mas amamu itinagan a shabu naalangarod ken ni Arce iti 2 plastic sachet nga nagkarga iti papapating a shabu nga aggatad iti mano a ribo a piso. Dagamin ti information nga naggaputi confidential informant tayo nga tagad ti Barangay 3. Iso nga nagkaroon kami ti test buy ket nagpositive mo. So nag-apply kami ti search warrant dito yung balay ti Ronald Arce. Bali medyo nabayag mo din. So sir, dito tati abal lagi nga pan nakatiliw na sir, adapi ka diti mapapati nga daklako mo dito yan sir, nga monitor nga kukuha ni sir. Bali adu pa dapat di kay listaan mi nga drug personalities tayo nga ongoing ti investigasyon ano makaala kami pa ti ebidensya tanno maka-apply kami man ti search warrant kay pag nagdandan. Di pinagisarsarita iti kaming iti media ken ni Arce ket itan nga innamet paglibakan nga isuna ket aglaklako no di ket Agosto sarlang isuna iti pinangisayangkat dagiti mangiturturong iti linteg ang nagsukimat iti pagtaingan ni Arce ket awan ti anya nga nakita da nga drug paraphernalia. Nung kay gamit ko lang yan jabi nga aglaklako ket apud do na gamit ko lang yan sasara lang. Jabi kita pagpeso talaga nga aglalako. Ti agtultuloy nga pinakisarsarita ken ni Arce ket dita nga adu dagiti sa ludsud ken kuana asaan na nga nasungbatan adomit dagiti nakasarsarita iti press corps nga karoba iti suspect adita nga nakunada at alamak iti panagilaklako di Arce iti maiparit nga agas na anayes nga iti nagibusan iti panakaarestar iti suspect inala dagiti otoridad ni Arce iti PNP station iti Ciudad Tibigan para iti panakaadal iti kaso na arason apan nakapisok nga iti pagbaludan. Ryan Pardo, Core TV News.